China gita neng·a aro Christmas dona iako nangetna bilongen neng·ani ong·aha. Andake ong·genchimoba Isolo be·a gnang iako chanchingon mingsa angna gisiko na·baha. Iako textual dake minaba sermonko tarianggenchim ong·ode relate ka·na bilongen neng·gen, iaba sokbaha. Iani gimin text gita re·baskagija, topic gita re·bana nangnikskaha. Uni gimin ia attamni bakode topical sermon ong·gen inenba na·simangna agana gita kusi ong·bea. Ia somaini bako an·ching chu·sokgipa tom·tomaniko on·gipara sawa mancha aro maikai uara on·a, iani gimin an·ching nianganiko dakgen. Anga bebera na·simang sakantian uigiminrang ong·a aro ma·sigiminrangan ong·a. Ia somaini bako Reverendba an·ching baksa ong·a. Reverend iano ong·gen ine ma·sigenchim ong·ode angaba re·baba re·ba. Indiba Reverend mamungona re·anggen ine chanchimingnaba angaba ong·aigen, dakode re·anggen inenba angaba ku·chakataha. An·tangba restba dongbebekuja mija maiba tarikonin salgni salgittam, salgni salgittam dake dongani ja·manon gilja ka·donaranga badiabao sermon on·a dakani gimin an·tangba neng·ade neng·a. Mijaoba Reverendni biapko nangade ra·skajok, gipin jatrangna agangipaoba. Jeba ong·china ia pilakan Isolni skani aro Isolni namnikani ong·ani anga bebe ra·chongmota. Ia somaini bako an·ching skanggipa iani gimin nianggen, anga mingbri dake minaba ia somaini bako chanchianina a·bakoko ra·baenga. Ia mingbri ra·baenggiparangara skanggipara ka·tongtango tom·tomaniko am·ani iako skanggipa anga ra·baenga. Gnigipa nokdango tom·tomaniko am·ani iako gnigipao anga donbaenga. Gittamgipao mondolio tom·tomani iani giminba iano anga janapatna gita kusi ong·beenga. Brigipao an·chingni society-o tom·tomaniko am·ani giminba anga aganatna gita nangnikenga. Johannara maini gimin sea, basako sea, sana sea, ia gimikkode anga ia somaini bako aganna gita nangnikjaha. Maina an·ching Bible study-rango bang·en man·aha ine anga bebe ra·chongmota aro ka·donga. Uni gimin basako sea, maini gimin sea, sana sea, iarangkode an·ching niangjawa. Indiba ia somaini bakna je text-ko aro theme-ko donsoengachim, ianonikosa an·ching nianganiko dakaigen. Iano anga joljol poraiate minaba, an·chingni chanchianiko kandik kandik dake minaba, ia points ra·bagiparango pangchake an·ching chanchirimaniko dakangaigen. Poraitaina, tom·tom donganiko anga na·simangna donanga. Angni tom·tom donganiko anga na·simangna on·a. A·gilsakni on·a gita anga on·ja. Na·simangni ka·tong jadrengjachina aro kenjachina ine minaba iano agananiko an·ching nikna gita man·a. Iano an·ching name poraigenchim ong·ode nikna gita man·gen. Tom·tom donganiko anga na·simangna donanga, angni ine mina iano agananiko an·ching nika. Angni tom·tom donganiko anga na·simangna on·a ine minaba agangipa kattako an·ching nikna gita man·gen. Skanggipara tom·tom donganiko anga na·simangna on·a ine agana. Iani ja·mano gnigipa sentence-o an·chingna agantaia, angni tom·tom ong·aniko ine agananiko an·ching iano nikskana gita man·gen. Kristoni tom·tom ong·ani manchakoan an·chingnara donanga ine minaba iano an·ching nikna gita man·a. Uni gimin ia somaini bako an·chingara Christmas attam ine minaba sakantian uia. Ia Christmas attamo tom·tomani nokgipani atchiani gimin iano an·chingna theme-o donsoa, chu·sokgipa tom·tomaniko on·gipa ine. Chu·sokani tom·tomaniko on·gipade, chu·sokgipa tom·tomaniko on·gipade, Jisu Kristo ong·a ine minaba an·ching darangan uia, maina Christmas attamo an·ching gilja re·a, haida saobarangde bilsi 30, 40, 50, 60-rang ong·kolgipa ong·ani gimin, chang 50 ba 40 ba 20, 30-de ong·telaigenok. Ia Christmas attamo re·baemingnaba giljao dongpa. Haida saobarangde re·bajaengnaba donga. Ia attamni bako skang ponge re·bagiparangba dongskaengnaba donga. Indiba jeba ong·china, chu·sokgipa tom·tomaniko on·gipade Kristo ong·a ine minaba an·ching gitrangonikoba knagen ine anga bebe ra·a, aro saniba saniba agananikoba knagen ine anga bebe ra·a. Indiba ia somaini bakode, ia Sastroniko na·tik dake minaba, knasona gita ba knana gita man·skaenga. Unigimin an·ching iako chanchiangna ka·tongtango tom·tomaniko am·ani ine inaba skanggipao ianigimin an·ching chanchianggen. An·ching ka·tongtangoara maikai tom·tomaniko am·gen? Daranggipinoniko anga skanggipa am·aniko nangnikjaenga. Indiba ka·tongtango, darangonikoba niatnabe, indiba na·a nang·ni ka·tongo, angaba angni ka·tongo. Na·a nang·ni nokdangoniko niatkunabe, indiba skanggipa na·a nang·ni an·tangni ka·tongoniko singate nichengbo. Na·a an·tangni ka·tongo chu·sokgipa tom·tomaniko man·bebeama? Ma man·kujaengama da·alonaba? Krismas giljao da·sio agangimanta Krismas giljao nang·nio re·ade, chang 20-rang ong·angpilengaha, chang 30-rang ong·angpilengaha. Indiba na·a da·alona kingkingba chu·sokgipa tom·tomaniko nang·ni ka·tongo man·kujaengama, ma man·manahama? Man·mangiminrangnade nangjawaha. Iako na·a dal·roroatna gitasan nangaigen. Indiba saniba ka·tongo chang 20, 30 Krismasko maniba da·alonaba ka·tongtango tom·tomaniko man·kujaenga ong·ode, ba am·kujaenga ong·ode, ue somaini bakon an·chingara am·na. An·ching Galati odhai 5 pod 13-oni 15-ko poraigenchim ong·ode nikna gita man·gen. Iano ka·saani aro cha·grikanigimin agananiko an·ching nikna gita man·gen. An·chingni ka·tongo, mandeni ka·tongo skanggipa tom·tomaniko am·a, jensalo na·a man·a aro angara man·a, unode an·chingni ka·tongo maming dakeba chikgrikani aro cha·grikani dongjawa ine inaba ia Galatio agananiko an·ching nikna gita man·gen. Indiba ka·saanikosa an·chingni ka·tongoara man·chenggenna, jensalonara Kristoko man·bebeaha. An·chingni janggi tanganio maming dakeba ia chikgrikani, cha·grikani, saksa sakgipin baksa dinggrikani, miknenggrikani an·chingni ka·tongona sokbajawa. Na·a skanggipa an·tangni ka·tongo tom·tomgipa, chu·sokgipa tom·tomaniko man·genchim ong·ode, ia chu·sokgipa tom·tomaniara Kristo ong·a. Kristoko na·a nang·ni ka·tongo man·genchim ong·ode, ba na·a nang·ni ka·tongo Kristoko atchiatgenchim ong·ode, an·chingni ka·tongo tom·tomani dongchongmotgen. Ia Galatiao aganatgipa maming dakeba chikgrikani, cha·grikani, dinggrikani dongjawa ine inaba an·ching nikna gita man·gen. Unigimin skanggipa daranggipunkoba an·chingara nangja, indiba an·chingni ka·tongo, nokdango ong·ja, indiba nang·ni ka·tongo skanggipa Kristoko na·a atchiatgenchim ong·ode, maming dakeba an·ching saksa sakgipinna gisik sagrikaniko, saksa sakgipinko onchepaniko, nokdangni manderangko namgija jakkalaoniko, aro pilak an·chingni ka·tongni namgijagipa kamrangko an·chingara dakjawa. Unigimin skanggipa ia somaini bako anga iakon donbaha, ka·tongtango tom·tomaniko am·ani ine inba. Unigimin ia somaini bako ianona re·bagiparangba ka·tongtango tom·tomaniko am·ahama ba man·manahama? Miksonganide, na·a tanggipa Jisu Kristoko nang·ni ka·tongo atchiatahama? An·chingni manirongani gita ia attamoara Kristoni atchianiko an·chingni nisengsoengani ong·enga. Indake ong·engon na·ara baditaba chang gilja re·eba, baditaba chang na·ara Krismasko maniba, chu·sokgipa nang·ni Kristoko nang·ni ka·tongo atchiatkuja ong·ode, na·a nang·ni ka·tongo maming dakeba tom·tomaniko, na·a maming dakeba nang·ni ka·tongo tom·tomaniko man·chongmotjawa. Ia an·chingni janggi tanganio ia a·gilsako, a·gilsak tom·tomchongmotjaha. Indake ong·genchim ong·oba na·a Kristoko man·genchim ong·ode, nang·ni ka·tong, angni ka·tong tom·tomaniko man·chongmotgen. Nokdang jeba ong·china, nang·nide jeba ong·china, nang·ni songsaro jeba ong·china, indiba nang·ni ka·tong Kristoko man·genchim ong·ode tom·tom ong·gen. Maming dakeba rurajawa, maming dakeba jingjengataniko man·jawa. Nang·ni jikgipaba nang·ko jingjengatna gita man·jawa. Nang·ni demechikba nang·ko jingjengatna gita man·jawa. Nang·ni segipaba nang·ko magipako jingjengatna gita man·jawa. Nang·ni chawariba, nang·ni namchikba, darangba nang·ni ka·tongoniko maming dakeba jingjengatna gita man·jawa. Na·a Kristoko skanggipa man·chenggenchim ong·a ong·ode. Unigimin skanggipa an·chingara Kristoko an·chingni ka·tongo atchiatna gita nangchongmota. Jena kingking an·ching an·chingni jokatgipa Jisu Kristoko an·chingni ka·tongo atchiatja, unode Na·a da·o gilja re·baa, knalan dingtangaigen. Na·a da·al gilja re·baa, mikkang bilsi bang·jaha, da·o saldok salsnirangsan ong·aengaha. Saldok salsnini ja·manan na·a bilsi gitalni gilja matchotani ja·mande, skangona je dake ong·a, na·a je dakgipa kamko ka·a, ia apsan dake na·a ong·angpilaigen. Uni gimin skanggipa an·chingni nangenganiara Jisu Kristoko an·chingara atchiatna gita nangenga, an·chingni ka·tongo. Uni gimin skanggipa ong·ani janapna nangnikanide, na·a nang·ni ka·tongo Jisu Kristoko chu·sokgipa ong·e ia somoini bako atchiatna gita nangenga. Gnigipao nokdango tom·tomaniko am·ani. Ia somoio aro ia chasongo nokdango bang·en su·su jeng·jeng ong·aniko an·ching nikna gita man·gen. Indakmiting somoio an·chingara an·chingni nokdango tom·tomaniko am·nara maikai am·gen? Skanggipao aganbagimin gita, na·a nang·ni ka·tongo atchiatgenchim ong·ode, na·a nang·ni nokdangoba Kristoko atchiatna gita man·gen. Ia somoini bako ianona Isolko olakkina re·bagiparangni nokdango, badita sakni nokdango Kristoko chu·sokgipa ong·enaba atchiataha? Na·simang sakantian an·tangtangko uia. Anga na·simangni nokdangode Jisu Kristo atchiaha ine aganatna gita nangjawa. Na·simangni local pamong iako mesoke on·atna gita nangjawa. Indiba na·simang an·tangtangan ma·siaigen. Atchiaha ong·a ong·ode, na·simangni nokdango dingtangani ong·chongmotgen. Isolko olakkiani, Isolo bi·rimani, Isolni kattako poraiani, ia minggittamde na·simangni nokdango ong·telaigen, Jisu Kristo na·simangni nokdango atchibebeaha ong·a ong·ode. Indiba iarang dongkujaenga ong·ode, iako ma·siaibojok. Jisu Kristo chingni nokdangode da·alonaba atchikujaengade, inemnaba ia somoini bako na·a ma·siangaigenok. Uni gimin an·chingara nokdango Kristoko atchiatja skalmang dakeba nokdango tom·tomaniko ra·bana gita man·chongmotjawa. Nokdango tom·tomaniko ra·baani pal jikgipa dingtang, segipa dingtang, dedrang dingtang, su·gipa dingtang, chawari dingtang, namchik dingtang, ia dakgipa janggi tanganiko an·ching janggi tangna gita nangaigen. Maming dakeba nokdango tom·tomaniko ra·bana gita man·jawa. Haida ia attamni bako mangmangba ia giljaona sokbagiparang mangmangba kirokom mo. Tom·tomani gnang sokbaengenma, sokbajaengenma, angade ma·sija. Indiba na·simang an·tangtangan uia. Ia Krismas attamde gilja sokbanasa sokba, basakobani ma·gipa pagiparang bilongen dedrangko dokna gitik gitik dakesa giljana sokde sokbarongako anga nika. Angaba an·tang bi·sa ong·e skango ma·sia. Dokjana mangmangsan mo, Krismas attamode dokde dokrongja ma·gipa pagiparang. Indiba dokna gitik dake minaba ka·onange basakobade giljaona sokba. Sani a·sel, dedrangrangni a·sel mo basakobade. Basakobade jikgipani a·selba ong·a. Basakobade segipani a·selba ia dakgipa obostarang sokna gita man·a. Haida ia somoini bako ia giljaona re·bagiparangni gisepoba ia dakgipa obosta ong·na gita man·aia. Basakobade tom·tomani pamong Jisu Kristoni atchianiko manien an·chingde nokdango tom·tomgijani ong·batskanirangko an·ching nikna gita man·a. Uni gimin ia somoini bako angni agananide ian ong·gen. An·ching nokdango skanggipa Jisu Kristoko atchiatgenchim ong·ode, je dakgipa obostaoba, je dakgipa situation-oba an·chingara an·chingni nokdango tom·tomani dongchongmotgen. Mijal mangmangba anga iakon angni jikgipa baksa golpoeminaba dongengachim. Ia Krismasni somoio bang·a nokdangrangan dakgrikaniko knana man·a. Aro mongsongbatede tangka paisana neng·nikani gimin segipakon dakgrikaniko knana gita man·a ineminaba chinga golpoeminaba dongengachim. Haida ong·bo ong·rongbata. Maina tangka paisa nangbatgipaba ia Krismasni somoion bi·sana, disana, an·chingni society, an·chingni ku·mong nangrimaniko mesokna an·chingni bilgrime cha·aniba, gimik dakanio kam ka·atgipana tangka on·a mangmangba ia Krismasni last-gipane mo. Manderangna tangka on·aniba ian dakgipa obosta. Aro bi·sarangna school fees gamaniba ian last-gipa. December ja·an. Uni gimin ma·gipa pagiparangna bilongen sko sa·dikani tom·tomgijani gita rakkiemna basakobade nikangna mo. Manderangni janggi tanganiko. Gari sala mangmangkoba basakobade tom·tomgija krake nikpila. An·tangba gari sale nikemnaba ma·sia. Gari salan da·ode somoi dongja ingipa krake bungsip bungsip dakemnaba salaniko an·ching nikna gita man·a. Gimik janggi tanganion bajal mangmangoba na·simang re·ange nibo ia sal somoirango. Mija November jaode bajal bilongen ka·sin chipchip, namen an·ching koros ka·na gita man·a. Indiba December jao an·ching re·angengniaha, December-oba a·bachenggipana bate ia bon·kamgipa antirango an·ching ma·sina gita man·a. Gimikan maiba dakgipa obosta ong·anirangko an·ching nikna gita man·gen. Ia indakmiting somoiosa Jisu Kristoara atchiaha. Ia skango je dakgipa obosta ong·a, basakoba an·chingni noktangrangoba ia apsan obostakon an·chingara ra·baenga. An·ching Kristian noktang ong·aoni bilongen rutaha, baitaba bilsirang ong·angpilaha noktangko rikrima, indake ong·o mangmangba an·ching noktango tom·tomanikon man·ja, da·alona kingkingba man·ja an·chingni noktango. Maibani gimin, maiba a·selni gimin, Krismasni somoi sokbajokon, jegrikani, ingrikani, dakgrikani sokbarongbea. Uni gimin iarangan an·chingni Kristian noktango chu·sokgipa ong·bijaniko, mesokaniko an·chingara nikna gita man·enga. Uni gimin chu·sokgipa Kristian noktangko rikna gita ba chu·sokgipa noktango tom·tomaniko ra·banade Kristoko an·chingara skanggipa donna gita nanggen. Kristoko noktango skotong ong·e donkuja dipet, ba Jisu Kristoko an·chingni noktango atchiatkuja dipet, mamung dakeba an·chingni noktango tom·tomani sokba chong·motjawa. Pita tarina to man·bajajokon dakgrikaigenok jikse. Aro maiba namkala cha·ani ringaniko ra·bana man·jajokon noktango kajongchengaigenok. Maini gimin Kristode dongjawaromo noktango cha·ani, ringani, gana chinani, maiba namgipa bostuko ra·bani, iarangkosan an·chingara nikataia. Ia gimikan an·chingna mesokenga. Kristo chu·sokgipa an·chingni noktango atchikujaenga ine minaba iarangan an·chingni kamrangara mesokenga. Uni gimin skanggipa Kristoko an·ching noktango atchiatgenchim ong·ode, an·ching name manchan janggi tangna gita man·gen. Kolosi odhai 3 pod 12-oni 17-ona an·ching poraigenchim ong·ode, iano nikna gita man·gen. Sakgipinna dakna nanggnigipa kamrangko an·ching iano nikna gita man·gen. Saksa sakgipinna rinok rinok dakgrikaniko sa iano an·chingna Sastro janapaniko nikna gita man·gen. Indiba an·chingni nokdangrangora iandakgipa ong·engama? An·chingni janggi tanganio, an·chingni Kristian nokdangni gita janggi tanganio. Anga iakon pangnan chingni mondolioba iakon aganonga. An·chingni Kristian nokdango, Kristian nokdang manchako mesokanide, ia minggittamde dongna nangchongmota, ine mina. Kristian nokdango, nokdang gimiko Isolko olakkiani dongchongmotna gita nanga, aro nokdang gimik Isolo bi·rimani dongna gita nanga, aro nokdang gimik Isolni kattako porairimani dongna gita nanga. Iasa chu·sokgipa Kristian nokdangko mesokani ong·a an·chingnara. Uni gimin iandakgipa kamrang an·chingni nokdango dongkujaenga ong·ode, Kristo an·chingni nokdango atchiatkuja ba atchikujaenga ine an·chingara uina gita nanggen. Haida, ia attamni bako re·bagipa ma·gipa pagiparangni nokdangoba, nang·ni nokdang rikaoni baitaba bilsirangni gapengnaba dongjok, indiba haida, iandakgipa kamrang da·alonaba dongkujaenga ong·ode, ia attamni bakon na·ara an·tangni ka·tongo see ra·bo. Ia da·o re·baenggipa bilsi 2021 dipete, gimikgipa Kristoko angni nokdango atchiatgen, nokdango Isolko olakkiani donggen, nokdango Isolo bi·rimani donggen, nokdango Isolni kattako chanchiani donggen. Iako ma·gipa pagiparang see ra·genchim ong·ode, nang·ni nokdangna bang·a patianiko aro dakchakaniko chongmotgen ine anga bebe ra·a aro ka·donga. Uni gimin, ia gnigipao na·simangna agana nangnikaniara ian ong·enga. Nokdango an·chingara chu·sokgipa Kristoko atchiatna aro Kristoko atchiata ong·ode uako dal·rorona gita on·a. Basakobade an·chingara atchiata, indiba dal·rorona on·ja. Atchiata, da·on siata dakaiamo an·chingara Kristoko an·chingni nokdango. Nokdangosan ong·aija, ka·tongoba nigen daka. December 24-ode an·chingara tikse atchiata, an·chingni ka·tongo. Simsakjaenaba siatpilaia. An·chingni ka·tongo atchigiminko. An·ching indaken pangan dakronga. Uani giminsa an·chingni janggi tanganio nokdango mamungba dingtangani dongja. Krismas attam 12 bajiona kingkingde dingtanga, ba·ancha 31, 1 tarik attamona kingkingde an·chingni janggi tanganirang dingtanga, indiba tangkamna man·jani gimin. An·chingni Kristo an·chingni ka·tongo tangkamna man·jani gimin, ancha 4, 5-oni dipate siangpilaiaha. An·chingni janggi tangani ua apsanonan re·angpilaia. Uni gimin, angni ia somaini bako agana nangnikanide, nang·ni ka·tongo Kristo atchia ong·ode iako na·a siatnabe, Nang·ni noktangona Kristoko ia somaini bako atchiatna gita nangnikenga ong·ode, na iako siatnabe, atchiatbo aro dal·rorona gita on·bo. Gittamgipao mondolio tom·tomani gimin. Mondolio tom·tomani gimin an·ching Rom odhai 12 pod 4-oni pod 8-ona poraigenchimode nikna gita man·gen. Be·enni bakrangni gimin iano kue agananiko an·ching nikna gita man·a. Mondoliara an·ching uia, bebe ra·giparangni tom·dakrang aro bebe ra·giparangni ku·mongrang inemnaba an·ching pilakan uia. Indiba an·ching mondolio mangmangba tom·tomaniko man·enga. Mondolio tom·tomaniko man·engama ingipara mondoliara sawa? Na·an ong·a mondoli, angan ong·a mondoli. Uni gimin ia mondoli inengon na·simang Garo badako niatna nangja, aro chang gonggilanggri mondoli mangmangko niatna gita nangja, indiba an·chingni janggi tanganiko an·chingara niatna gita nangenga. Basakobade mondoli inode Reverend-kosan an·chingde nikataia. Pamongrangkosan basakoba an·chingde nikataia. Ia Reverend-ni a·selha mondolian dake dakangjokba ine iano. Mondoliara mai mancha, iani giminde an·chingde niatrongja. Uni gimin mondoliara an·chingan ong·a. Uni gimin tom·tomaniko ra·bagnigipara an·chingan ong·a. An·ching sakantion Jisu Kristo chu·soksranggipako atchiatgenchim ong·ode, maina mondoli tom·tomjawa? Maini gimin an·chingara saksa sakgipinko galgen? Haida na·simang ia bipekoba, an·chingba local mondolian ong·aia. Uni gimin ia local mondoliba na·simang ia bipekoba, haida na·simangba saksa sakgipinko galongrikani, saksa sakgipinko maiba dake ra·doani, ia nakbarangba dongna gita man·aigen. Indiba Kristoko chu·sokgipa, atchiatgipa mandeni janggi tanganio mamung dakeba saksa sakgipinko galonjawa, saksa sakgipinko ra·dojawa. Maina an·chingara be·enni bakrang ong·a, inemnaba ia Romrang odhai 12 pod 4-oni pod 8-ona poraigenchim ong·ode nikna gita man·gen. Saobarangara ja·ani kamko ka·a, saobarangara mikroni kamko ka·a, saobarangara jakni kamko ka·a. Uni gimin ia mondoliara, ba an·chingni bipekrangara, bipeko bebe ra·gipa sakantini bakrimaniara nangchongmotgipa ong·a. Uni gimin ia somaini bako da·alsa na·ara ia giljaona re·baenga ong·a ong·ode, na·a haida skango chanchiengnaba donga. Anga re·angjaoba mamung ong·jana, angade mamung ong·ja, angade giljaba re·rongja, ine na·a chanchinaba gnang. Indiba nang·ni a·selan ia bipek bilgrienga. Na·a iako uina gita nanggen. Nang·ni bakrimjani a·selan, nang·ni giljaona re·bajani giminan, nang·ni on·aniko on·jani giminan, nang·ni Isolo bi·ani dongjani giminan, na·a Isolni kattako poraijani giminan, ia bipekara bilgrianiko man·enga. Uni gimin na·a chanchinaba donga. Anga dongjaoba ong·aenga, choliaenga. Haida iano git ring·dilgiparang dongani gimin, haida iano skiprakgiparang dongani gimin, na·a chanchiengnaba donga. Ong·aengjok, namaengjok inemna chanchiengnaba donga. Chel·ao nikatenga, nambaenga da·ning, chingni bipekrangba, ia chingni songba bilongen da·ode improve ong·baengjok da·ning ine na·a chel·ao dongemnaba aganatnaba gnang. Indiba chong·motgipa nanganiara nang·kon nangenga. Ia attamni bako jean skanggipa ong·e re·baa, nang·kon nangenga. Ia giljao re·baemna bakrimaniko, Isolko olakkianiko, Isolna ring·aniko, Isolna on·aniko, Isolo bi·aniko, aro Isolni kattako poraianiko nang·kon nangenga. Darang gipinko ong·ja. Iano re·bae pangna dakenggipako ong·ja. Indiba nang·kon nangenga. Nang·kon okamenga. Uni gimin na·ara be·enni bak ge·sa ong·pa. Uni gimin na·a Kristoni be·enni bak ong·ani gimin olakkianio, Isolna on·anio, ia pilakon na·aba man·gopgipa ong·a. Uni gimin an·ching iako poraigenchim ong·ode, Rom odhai 12 pod 4-oni pod 8-ko poraigenchim ong·ode, an·chingara nikna gita man·gen. An·ching sakantian be·enni bakrang ong·a. Nang·ko darang mamung dakeba nangja inemnaba agana gita man·gen. Aro an·chingni janggi tanganiba, bipeko ku·monganiba, aro nangrimaniba, mondolio kam ka·aniba, indakesa ong·na gita an·chingara nangenga. Brigipao ian bon·kamgipa ong·enga. Society-o tom·tomani, ba an·chingni songsalo tom·tomaniko am·ani. An·chingni songsarangko niatgenchim ong·ode, an·ching nikatna gita man·a. Ia sal somairango an·chingni songsarangora, an·chingni songrangoara tom·tomani dongbebengama? Ma tom·tomani dongjaengama? Na·simang an·tangtangan ma·siaigen, ia songo tom·tomani dongaengama, dongjaengama? Angade ma·sija, angade da·al re·bagipa ong·ani gimin na·simangoniko gimikkode ma·sija. Indiba na·simang an·tangtangan uia. Uni gimin an·chingni janggi tanganio, ia society-o, an·chingni social-o janggi tanganioba tom·tomaniko nangenga. Amos odhai 5 pod 24-ko poraigenchim ong·ode, an·ching nikna gita man·gen. Amosni sal somairango tangka paisa Isolko olakkigiparangni on·anirang bang·en donga. Isolna on·ani bang·en donga. Isolko olakkina re·baaniba bang·en donga. Ali cha·anirangba bang·en donga. Ring·anirangba ga·suen dongana. Doka dam·anirangba ga·suen doka dam·aniko dakana. Indiba maina skana, ia Amos katchinikgipani somoio uamangoara ka·sagrikani dongjana. Dakna nangani gimin olakkina re·baode bisongara ring·anikode ring·aia, on·anikode on·aia, gilja nokode nangrimanikode mesokaia, aro Isolna on·anikoba bilongen bisongni man·ana bakbilen on·aia, ian dakgipa kamrangko Amosni somoioba dakana. Indiba uamangni ka·tongo ka·saani dongja, ine minaba an·ching Amosniko poraie nigenchimode nikna gita man·gen. Uni giminsa ia Amos odhai 5 pod 24-o agana. Ring·aniko angna nangja, dokaniko angna nangja. Indiba na·simangni gisepo kakket dongani, ka·sagrikani, chiring gita jokonchina, inesa ia Amoso agananiko an·ching nikna gita man·gen. Uni gimin an·chingni society-o basakobade ian dakgipa obostarang ong·na gita man·a. Indiba na·simang ong·enga inede anga aganatna, aganatja. Haida na·simangko ong·jaenga ineba anga aganna gita man·srangjawa. Maina unoba anga na·simangko salanti iano dongbrinna ma·sigipaba ong·ja. Haida dongengnaba donga, maibakai donggaka ong·a ong·ode, na·simangan iakoba ma·sia. Maibakai dongja ong·ode, iakoba na·simangan uia. Uni gimin ia somoini bako Amosni agangipa gita dake an·chingni janggi tanganio kakket ong·ani aro ka·sagrikanisa an·chingni songsaro, an·chingni bipeko, an·chingni songo gapna gita nangenga. Gilja noko mangmang ka·sagrikaniko iano aganjaenga. Gilja, Isolna on·ani mangmangko, bak 10-ni bak 1 mangmangko on·aniko iano aganjaenga. Isolna ring·ani mangmangko ring·dilna re·baaniko iano aganjaenga. Indiba an·chingni janggi tanga gimikko noksulna ka·saani, nangni ripengskana ka·saani, nangni ma·drang maharina ka·saani, aro pilak ia songo donggipa manderangna ka·saanikosa iano Amoso agananiko an·ching nikna gita man·a. Ia pilak ka·sagrikaniko dakna gitade, a·bachengo aganbagipan skanggipa ka·tongtango Kristoko chu·sokrangemingnaba atchiate skal mamingdakeba an·chingni society-ona tom·tomaniko ra·bana gita man·chongmotjawa. Nang·ni nokdangoba ong·jamaina, nang·ni society-oba ong·jamaina, na personal janggi tanganio mangmangba ong·jamaina. Ia somoini bako bikapde giljaona sokbana gita man·aia. Indiba chong·motgipa tom·tomanide ka·tongosa ong·a. Ianona re·baani gimin saksa sakgipinko tom·tome janggi tangenga ine mingna basakobara an·ching chanchia. Indiba ka·tongni ning·tuaniko an·ching sandie nigenchim ong·ode an·chingni ka·tongo bang·arangon tom·tomani dongja. Kristo an·chingo dongja ine mingnaba an·ching nikatna gita man·gen. Uni gimin ia somoini bako angni agana nangnikani ian an·chingni ka·tongo tanggipa Jisu Kristoko atchiate mingnaba dal·roroatna aro nokdangoba bite gnanggipa ong·na, nokdango bite gnangatani ja·mano mondolioba an·chingara sakki on·giparang ong·na, mondolio an·chingara sakki on·giparang ong·genchim ong·ode, name tom·tomaniko man·genchim ong·ode, an·chingni songsaroba an·chingara tom·tomaniko ra·bana gita man·chongmotgen. Uni gimin na·simangni janggi tanganina aro Krismasni somoio pangnan na·simangna Isoloni bang·a patiani aro dakchakani ong·china. Kristoan an·chingni ka·tongo atchie, an·chingni ka·tongko da·o aro jringjrotna sason ka·china na·simangna agananiko on·pa. Sakantinan Isoloni bang·a patiani ong·china. Sakantikon mitela.